Guys, nah ini habis pasang dompet ya. Nah, dompetnya ganti. Nah, langsung keluar api ya. Keluar apinya keluar. Oke guys, ya yang belum tahu Edi Knalpot, nah, silakan cek di Google. Edi B Knalpot ya, silakan. Boleh cek di Google ya guys ya. Kita lanjut lagi ya, yang sebelah lagi belum selesai.